Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Zoo lub siab ntau uas hnub no kuv kuj tau rov qab los mus tham dab neeg nyob rau hauv kuv Hmoob Dawb hauv no. Es nyob li hnub no ces kuv yuav los mus muab kuv tshooj dab neeg Hmoob Dawb ntawm no tham dab neeg ua ntu zus rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab no na. Es nyob li hnub no ces kuv zoo siab ntau uas yuav los mus muab ib txoj me dab neeg hais tau tu siab thiab lo lus kub muag kawg nkaus li, uas yog txoj dab neeg muaj lub npe hais tias Tub Puav Dub mus pab txiv huab tais zaj ua rog los yog tias mus pab txiv huab tais zaj txeeb teb txeeb chaw ntag no na. Es txawm kuv muab tham tau zoo li cas xwb no los thov nej sawv daws ho tig los koom nrog rau kuv txoj kev tham ntawm no, seb kuv muab piav tau zoo li cas no na. Yog li ntawd koj tseem tsis tau nias like thiab nias subscribe tiv tam pub rau kuv los thov pab nias thiab, thiab nias lub tswb pub rau kuv txhawm rau qhov hais tias kuv tham tau txoj tshiab thiab tso video thiab tso dab neeg tshiab tshiab tuaj no los peb thiaj li tau pom thiab tau mloog ua kev lom zem thiab no na. Yog li ntawd es cia kuv Hmoob Dawb muab pib tham raws li tom ntej no, peb soj qab taug lw mus mloog seb kuv piav txog dab tsi nyob rau hauv no. Nyob rau ib lub niag caij ntuj puag thaum ub ntev ntev heev li los lawm no na, puag thaum tej niam tej txiv luag tej tseem coj kwv cai qub qub los mus lawm no na, thiab tseem nyob liaj nyob teb, tseem ua xa nas, thiab tseem nyob twj cuab tej ntawd lawm thiab no na. Ces txawm muaj ib niam txiv mas tsis muaj me nyuam kiag li. Ib niam txiv no twb sib yuav los mus tau 40 lub xyoo lawm, los yeej tsis nrog leej twg muaj txog ib tug me nyuam kiag li thiab. Nkawd los yeej ntshaw me nyuam kawg nkaus li, tiam sis mas nrog leej twg muaj tsis tau li lawm. Ces tus leej txiv thiaj li hais rau tus leej niam hais tias, Ab koj niam, wb ua neej los mus laus li no, wb lub zog twb pib ntaug lawm, wb tsis muaj ib tug me nyuam los mus npaj laus rau wb kiag li. Yog koj tsis xav li cas thiab no ces kuv ho mus yuav ib tug niam loj los, los yog tias mus yuav ib tug niam yau no na, los rau wb seb puas muaj me nyuam tu wb mus rau yav laus los yav pem suab lauj. Lub sij hawm no los kuj yog ua rau ob niam txiv no mas ntshaw me nyuam heev li, ces leej niam nws kuj tsis ras txog dab tsi kiag li thiab no na. Ces nws txawm cia li yeem thiab nws txawm cia li hais kiag rau leej txiv hais tias, Ab koj txiv, ua neej laus li no khwv tag npaum no, lub sij hawm no ces twb yog lub sij hawm wb mus so mus nyob es tej me nyuam los ua teb es wb ho los zov me nyuam lawm. Tiam sis mas wb kuj tseem khwv kawg nkaus li, tsis nrog leej twg muaj txog ib tug me nyuam kiag li. Yog koj xav hais tias koj yuav yuav niam yau los koj yuav koj los mas. Thaum no ces leej txiv thiaj li zoo siab hlo. Leej txiv thiaj li ua hluas tau li ob peb lub hlis tom qab no xwb, ua li cas leej txiv txawm cia li mus yuav tau ib tug niam yau los lawm tiag no na. Ua li cas thaum tus leej txiv nws mus yuav tau niam yau los, ces nyob tsis ntev tau li ib lub xyoo tom qab no xwb, ua li cas tus niam yau txawm cia li muaj ib plab me nyuam lawm tiag no na. Thaum tus niam yau ntawd muaj me nyuam los mus tau ob peb lub hlis los yog tias cuaj lub hlis txwm nkaus ntawd, ua li cas tus niam yau txawm cia li yug tau ib tug me ntxhais mas ntxim ntxim hlub kawg nkaus li thiab no na. Tiam sis mas ua li cas tus me ntxhais ntawm no ces nws loj hlob tuaj nws kuj yog ib tug me ntxhais uas ruam ruam, nplaig txhav txhav, hais lus tsis tau, piav tes yuav xwb no na. Tiam sis mas ua li cas txoj hmoo los yeej tsis muaj kiag li thiab los yog ua li cas li, ces tus niam yau no nws tu tu nws tus me nyuam no los yog tias nws tus me ntxhais no loj hlob tuaj muaj li 5 xyoos tej ntawd xwb no na. Ua li cas tus niam yau no nws txawm mob mob ces nws txawm cia li tau tuag lawm thiab no na. Thaum tus niam yau ntawd nws tau tuag lawm, ces kuj yog ua rau tus niam yau no nws tus me ntxhais ruam los yog tias nws tus me ntxhais nplaig txhav txhav ntawd no na, mas kuj yog tus me ntxhais uas tau khwv kawg nkaus li. Kuj yog tias tus niam loj thiab tus leej txiv nkawd mas yeej tsis hlub li. Tus leej txiv thiab tus niam loj nkawd twb cia siab hais tias zaum no ntshe wb tau me nyuam thiab tau me tub los mus npaj laus rau wb lawm tiag. Tiam sis mas ua li cas txog thaum kawg es ho yog ib tug me ntxhais ruam ruam, thiab ho yog ib tug me ntxhais xwb, ho tsis yog ib tug me tub li nkawd lub siab xav thiab nkawd lub siab nyiam. Ces ob niam txiv no nkawd txawm cia li tsis hlub tus me ntxhais no li thiab no na. Nkawd muab tus me ntxhais no tsim tsim kawg nkaus li. Ces nkawd muab tus me ntxhais no ntiab mus nyob rau puag nram teb lawm. Muaj qee hnub muaj qee zaus, yog tias tus me ntxhais no nws los mus ev txhuv, ces tus leej niam thiab tus leej txiv no Nkawd tsuas muab ib nyuag qho txhuv li ib lub kaub thiab ob lub kaub tej ntawd rau tus me ntxhais ev coj mus noj rau puag nram teb xwb. Txawm hais tias ib ob lub kaub xwb los yeej yuav tsum kom tus me ntxhais mus pw li plaub tsib hnub mas mam li pub los ev txhuv ib zaug, thiab mam li pub los mus nyob rau puag pem vaj pem tsev pem zos pem no ib zaug xwb. Kuj yog tias ob niam txiv no mas tau muab tus me ntxhais tsim hnyav kawg nkaus li no na. Tus me ntxhais no thaum nws niam tseem nyob los yog tias tus niam yau tseem nyob, mas nws kuj tau zoo noj tau zoo hnav xws li luag tej ntxhais ntse ntse thiab. Tiam sis mas txij thaum li nws niam tau tuag, ces tus niam loj los yog tias tus leej niam no thiab tus leej txiv no, nkawd mas yeej tsis hlub tus me ntxhais no kiag li. Niaj hnub muab tus me ntxhais no tsim, niaj hnub muab tus me ntxhais no nplawm ntaus tas li xwb. Tej hnub yog tias tus me ntxhais no los mus txog rau pem tsev no, ces nkawd yeej muab cem cem txaus, thiab nkawd yeej tuav rawv los yog tias tus niam loj thiab tus leej niam no yeej tuav rawv ib txoj hlua hmab mas yeej muab tus me ntxhais no nplawm tas zog xwb no na. Muaj tej hnub yog tias ob niam txiv no nkawd mus txog rau puag nram teb, yog tias tus me ntxhais no es nws haj tseem ua hauj lwm tsis tau tag, nws ib leeg xwb nws ua tsis tau yeej, ces ob niam txiv no los yog tias tus niam loj, nkawd mas yeej muab tus me ntxhais no cem thiab muab tus me ntxhais no nplawm tas zog xwb. Nyob li ntawm tus leej txiv ces nws kuj cheem ob peb nyuag lo thiab, tiam sis mas nws tsuas yog lam cheem xwb. Nws yeej tsis xav hlub txog tus me ntxhais ruam ruam no kiag li thiab no na. Ces ob niam txiv no nkawd twb muab tus me ntxhais no tsim tsim li no los mus tau kaum tawm lub xyoo tom qab no, ces tus me ntxhais no mas nws yeej nyob liaj nyob teb, yeej tsis pom txog ib daim tsiaj peb caug, yeej tsis pom txog ib ce zam zoo kiag li. Tus me ntxhais no nws twb loj hlob muaj 15 16 xyoo nyuam nyov lawm thiab ntag. Ua li cas muaj ib xyoos los yog tias muaj ib zaug ntawd, ces tus leej niam los yog hais tias tus niam loj no, nws txawm ev tau ib lub kawm thiab nqa tau dab txuas, ces nkawd txawm tuaj mus txog ntua rau puag nram teb los yog tias tus niam loj no tuaj mus txog ntua rau puag nram teb xwb. Ua li cas txawm tsis pom tus ntxhais ntsuag ruam ruam no lawm. Ces tus niam loj los kuj yog tias tau nrhiav thiab tau quaj hu heev kawg nkaus li, vim hais tias tsis muaj tus ntxhais ntsuag lawm, ces tus niam loj no los nws kuj tsis tau luag nyob thiab. Ces nws nrhiav txog thaum kawg tsis tau thiab tsis pom tus me ntxhais, ces tus niam loj no nws cia li khiav kiag los mus rau puag pem tsev pem no lawm no na. Thaum nws khiav los mus txog ntua rau pem tsev pem no ua li cas ho pom tus me ntxhais ruam ruam, nws tab tom ev tau ib khib taws li tias ev rawv ib rab khib, mas ev ib co taws mas hnyav heev li nyob rau hauv xwb. Ua li cas tus leej niam no nws pom li no mas nws npau taws heev li rau tus me ntxhais ntawd. Ces tus leej niam no los yog tias tus niam loj no, nws cia li hais kiag rau tus me ntxhais ruam ruam no hais tias, Niag poj ruam, nqa ib tug ntses nab nram ko los rau kuv sim muab rau koj noj seb. Thaum no ces tus me ntxhais nws ruam ruam nws tsis paub dab tsi, ces tus me ntxhais nws thiaj li teb rau tus leej niam los yog tias nws thiaj li piav piav tes rau tus leej niam no hais tias, Niam, twb tsis muaj dab tsi nyob nram no li os, twb tsis muaj ntses nab nyob qhov twg kiag li. Thaum no tus leej niam thiaj li cem kiag rau tus me ntxhais no ntxiv hais tias, Nqa tus niag pas soob soob nram ko los rau kuv sim saib seb. Thaum no ces tus me ntxhais no nws thiaj li khaws nkaus tau ib tug pas mas soob heev li nyob rau ntawm nws ko taw ntawd ntag no na. Ces nws txawm nqa los mus cob kiag rau leej niam. Thaum no ces leej niam nws thiaj li muab tus me ntxhais khib taws ntawd ua ntia rau hauv av. Ces tus leej niam no nws cia li muab tus me ntxhais no nplawm, thiab muab tus me ntxhais no hle tiab hle khaub ncaws, ces cia li muab tus me ntxhais no nplawm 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 ua nwg. Tus me ntxhais no tej kav hlaub thiab tej ncaj puab thiab tej xub ntiag thiab tej nab qaum tej mas siav tag ua tsheej kab xwb no. Thaum tus leej niam los yog tias tus niam loj no muab tus me ntxhais ruam ruam no nplawm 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 txaus nkaus siab, ces tus leej niam no nws mam li muab tus me ntxhais no tso tseg. Kuj yog tias ua rau tus me ntxhais no mas mob nws kawg nkaus li. Ces tus me ntxhais no nws cia li sawv los mus hnav khaub ncaws tsuag tsuag tag, ces leej niam txawm cia li muab tus me ntxhais no yuam rov qab mus pw rau puag nram teb lawm. Ua li cas xyov tes tus me ntxhais nws mus txog teb los xyov tes nws mus tsis txog teb li, Muaj ib hnub ces ua li cas leej txiv thiaj li hais rau leej niam hais tias, Koj niam, ua li cas cas tsis pom me ntxhais ruam los mus ev txhuv kiag li lawm? Me ntxhais ruam twb mus tau muaj li 15 16 hnub no lawm lauj, tsis pom tus me ntxhais ruam los mus ev txhuv kiag li. Es ntshe koj muab me ntxhais ruam ntaus tag ntawd me ntxhais ruam chim chim siab, es me ntxhais ruam khiav lawm los ua li cas ne? Thaum no ces leej niam nws thiaj li cem kiag leej txiv hais tias, Ntuj, koj txiv, ua li cas koj yuav mus txhawb koj tus me ntxhais ruam ntawd ua luaj li tiag na? Niag ruam ruam ntawd twb pab tsis tau wb dab tsi kiag li, nws pawv nws ploj mus lawm los kuj haj yam zoo xwb los pob. Thaum leej niam cem li no thiab leej niam mas yeej cem ua nws qhov ncauj mas ya ti nqug xwb. Ces leej txiv nws yeej tsis nrog leej niam sib ceg ntaus dab tsi kiag li. Leej txiv nws thiaj li tua qha los mus ev kiag tau ib lub kawm. Leej txiv thiaj li ncaj qha mus txog ntua rau puag nram teb. Ua li cas yeej tsis pom tus me ntxhais ruam ruam xyov tes nws mus dua twg li lawm. Qhov txhia qhov chaw ces yeej phob xuav yeej tsis pom dab tsi kiag li no na. Ces thaum no tus leej txiv no nws mam li txhawj thiab nws mam li nrhiav nws tus me ntxhais. Nrhiav nrhiav nws tus me ntxhais ib hnub, nws mus nrhiav rau puag tim tej hav zoov nuj txeeg, hav zoov nuj xiab ntsuab xiab xiab qhov txhia qhov chaw. Nws mus qw mus hu npaum li cas los yeej tsis pom nws tus me ntxhais yuav tawm qhov twg los kiag li. Thaum no ces tus leej txiv nws nrhiav nrhiav nws tus me ntxhais kawg siab, nws nrhiav tsis tau nws me ntxhais lawm, ces nws thiaj li ua ib siab rov qab los mus txog ntua rau puag pem tsev pem no. Thaum nws los mus txog rau pem tsev pem no, ces tus leej txiv no thiaj li los cem cem tus leej niam, tiam sis mas tus leej niam ces haj yam cem heev tshaj qhov qub thiab. Ua rau tus leej txiv no ces nws tiv tsis tau leej niam tej lus cem, ces leej txiv no cia li kav chawj nyob tib pob dub nciab xwb no na. Ua li cas twb nyob nyob los mus tau 15 16 hnub tom qab no ntxiv lawm, muab suav hnub tus me ntxhais ploj mus ntawd, ces twb tau ib lub hlis lawm thiab no na. Ces muaj ib hnub tus leej niam thiab tus leej txiv los yog tias tus niam loj no nkawd ob leeg nkawd txawm npaj tuaj mus pw rau puag nram teb nram no saib qaib saib npua thiab. Ua li cas thaum nkawd tuaj txog rau nram no, nkawd txawm pom nkawd tus me ntxhais twb los txog tsev thaum twg lawm, thiab twb los mus nyob rau nram tsev teb, twb los mus zov qaib zov npua qhov txhia qhov chaw, ces twb du lug lug cuag nkaus li muaj neeg los mus nyob tau li plaub tsib hnub lawm thiab no na. Ces nkawd ntsia ntsia nkawd tus me ntxhais ntawd cas zoo nkaus li nkawd tus me ntxhais ntawd ho muaj ib plab me nyuam sub ne. Thaum no ces nkawd ob leeg nkawd mam li ua zoo saib thiab ua zoo xauj mus no, ua li cas nkawd tus me ntxhais ces yeej muaj ib plab me nyuam lawm tiag. Thaum no ua rau leej niam mas nws npau taws heev li, ces leej niam nws yeej tsis hais dab tsi kiag li. Ces tus niam loj los yog tias tus leej niam ntawd, nws txawm cia li mus khaws nkaus tau ib tug pas mas yog pas xyoob zooj zooj thiab yeej soob heev li no na. Ces nws txawm cia li muab tus me ntxhais ruam no tuav kiag sawv tsees. Ces thaum no ces tus leej niam no los yog tias tus niam loj no, ces yeej muab tus me ntxhais no nplawm tas zog, thiab muab tus me ntxhais no hle ris tsho mas yeej muab tus me ntxhais no nplawm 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 txaus nkaus, thiab muab tus me ntxhais no nplawm ncig tsev. Thaum no ua rau tus leej txiv nws tsis pom qab cheem li cas. Ces tus leej txiv no tsuas nyob tib pob ntse ntsais muag qhov muag dub nciab nciab ntsia xwb. Thaum tus leej niam twb muab tus me ntxhais no nplawm nplawm txaus lawm, ces tus leej niam nws mam li tso tus me ntxhais tseg. Tus leej niam thiaj li cem tau tes rawv rau tus me ntxhais lub plab hais tias, koj tus me ntxhais ruam ntawm koj ko, ruam twb ruam tsis txawj hais lus kiag li, los ua li cas tseem yuav mus deev leej twg es koj nyuam qhuav ploj tau ib lub hlis no xwb, ua li cas koj txawm sim mus muaj tau tib niag plab tsaub li koj los thiab, ua rau koj txiv wb mas txaj muag tshaj plaws li. Koj tsis txawj nrog wb nyob lawm, koj cia li khiav mus tam sim no. Yog tias koj tseem nrog wb nyob thiab mas wb yuav txaj muag heev li. Thaum tus leej niam nws cem cem thiab nws muab tus me ntxhais no nplawm nplawm txaus, ces tus leej niam no cia li tsis quav ntsej leej txiv li lawm thiab. Tus leej niam no nws cia li ua qhov muag dub nciab taub hau pau nawj khiav los mus rau puag pem tsev pem no lawm. Ces tus leej txiv nws mam li mus quaj quaj thiab plhws plhws tus me ntxhais taub hau hais tias, me ntxhais, ua li cas koj niam tsis nyob lawm, kuv yeej hlub koj kawg, tiam sis mas vim yog koj tsis tsim txiaj es koj mus deev leej twg, ua li cas koj yuav mus muaj ib plab li no, thiab ua li cas koj niam loj los yuav tsis hlub koj ua luaj, es yuav muab koj nplawm sab tag npaum li no li thiab. Es nws twb tsis nug koj hais tias koj mus deev leej twg, es kom koj txiv ho zoo mus muab lawv nplua los mus kho koj, thiab ho yuav zoo mus muab lawv yuam los mus yuav koj. Es ua li cas koj niam loj cia li muab koj nplawm sab tag npaum li no me ntxhais? Thaum tus leej txiv plhws plhws tus me ntxhais taub hau li no tag, ces tus leej txiv nws txawm coj tus me ntxhais coj mus pw thiab coj mus so. Ces tus leej txiv no nws txawm los ua tau ib qho kuv dim rau tus me ntxhais no tag, ces tus leej txiv no nws thiaj li tau lawv tus leej niam qab rau puag pem tsev, puag pem zos loj puag pem no lawm. Thaum tus leej txiv no nws tau los mus txog ntua rau pem tsev pem no xwb ua li cas, tus leej niam ces nws twb the nqho rau tus leej txiv hais tias, Koj txiv, koj tus me ntxhais ntawd koj niam tsis pub kuv cem, tsis pub kuv ntaus, tsis pub kuv hais kiag li. Tam sim no seb nws mus deev leej twg ua li cas nws muaj ib plab tsaub li ntawd lawm. Nws nyuam qhuav ploj mus tau ib lub hlis no xwb es nws plab me nyuam yuav los mus loj sai tag npaum li ntawd li. Yog tias nws plab me nyuam yuav los mus loj sai tag npaum li ntawd, mas yeej tsis yog me nyuam neeg kiag li. Xyov nws yog nws me nyuam dab tsi li na. Tam sim no mas zoo qhov zej zog tseem tsis tau paub, mas wb tseem tsis tau txaj muag. Ces tag kis sawv ntxov tsees, koj cia li coj koj tus me ntxhais ntawd, es koj cia li coj koj tus me ntxhais ntawd mus nrauj zoo yeem deb yeem zoo tag nrho xwb, es koj mam li khiav koj los. Yog li ntawd wb thiaj li tsis txaj muag rau neeg zej neeg zos na koj txiv. Thaum tus leej niam nws hais li no ces tus leej txiv nws ua tsis tau li cas. Tus leej txiv nws thiaj li lees lus ib puas tsav yam li tus leej niam hais lawm. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd ces tus leej txiv nws thiaj li mus txog ntua rau puag nram teb ua li cas nyuam qhuav pom kev dawb vog zeem neeg ces nyuam qhuav zeem tseeb kiag xwb ntag no na. Ua li cas txawm pom tus me ntxhais nws twb sawv los mus rau rauv taws lawm thiab ntag. Ces tus leej txiv thiaj li mus hais rau tus me ntxhais hais tias, Me ntxhais, koj ua ib qho su thiab ib qho tshais rau wb noj, es ua ib qho ntim rau wb su thiab, es kuv yuav coj wb mus ib txoj kev mas deb heev li, yuav coj koj mus saib niam tais thiab yawm txiv lawv, es koj yuav mus nrog niam tais thiab yawm txiv lawv nyob nawb mog. Thaum tus me ntxhais thiab tus leej txiv nkawd sib sib tham li no ces tus me ntxhais ruam ruam ntawd nws thiaj li ua ib qho mov rau nws leej txiv thiab nws nkawd noj tag. Ces tus me ntxhais ruam ruam ntawd nws txawm mus ntim tau ib nyuag qho rau hauv nplooj tsawb, ces txawm muab txo rau hauv ib lub kawm. Ces tus me ntxhais ruam ruam ntawd thiaj li muab rau nws leej txiv ev. Ces nkawd thiaj li tau taug kev mus rau ib lub hav zoov mas loj ntsuag xiab xiab xwb no na. Ua li cas thaum nkawd mus txog rau lub hav zoov ntawd, ua li cas nkawd twb mus tau ib hnub lawm ces nkawd txawm cia li mus txog rau ib lub hav zoov mas loj heev li. Hav txhiv yeem thiab hav zoov mnuj xiab, hav zoov mnuj xiab ntsuab xiab xiab rau puag saum tej. Tiam sis mas ua li cas nyob rau sab tim nkawd nyob tim no, ces kuj yog ib lub hav zoov mnuj xiab loj ntsuab xiab, tiam sis mas kuj muaj ib tug dej mas loj tsawv nyob rau ntawm nkawd xub ntiag tsis deb ntawd. Tiam sis mas phab nkawd nyob rau sab tim no, ces kuj yog ib phab hav zoov mnuj xiab loj heev. Tiam sis mas nyob rau phab sab tid, ua li cas ho yog ib phab roob zeb roob tsua mas dawb paug ntsuab xiab xiab xwb. Tiam sis mas thaum nkawd tuaj txog ntawd ces twb yog tsaus ntuj zuag lawm thiab ntag no na. Ua li cas nyob rau puag saum lub roob zeb roob tsua nyob rau ntawm tus ntug dej ntawd sab tid, ntawm nkawd xub ntiag lawm sab tid, mas yeej siab siab dua puag saum ub lawm ntag. Ua li cas txawm cia li pom mas muaj ib co puav mas ya npig npoog rau puag saum hauv tsua xwb. Ces tus leej txiv no nws txawm cia li hais kiag rau nws tus me ntxhais ruam ruam los yog tias piav tes kiag rau nws tus me ntxhais ntawd hais tias kom nws tus me ntxhais zaum thiab nyob rau ntawd tos, es tus leej txiv yuav mus lob taws los mus rau nkawd rauv, es nkawd yuav pw rau ntawd tag kis sawv ntxov nkawd mam li mus dua thiab ntag no. Ces tus me ntxhais nws tsis paub dab tsi, tus me ntxhais nws thiaj li nyob tib pob qhov muag dub nciab nciab ntawd. Thaum no ces tus leej txiv nws thiaj li mus lob tau ib co taws, tiam sis mas tus leej txiv tsuas yog muab zes kom tus leej txiv pom kev, ces tus leej txiv nws cia li khiav kiag los mus tsev lawm thiab xwb no na. Thaum no ces tus leej txiv twb khiav khiav los mus ib hmo, ces tus leej txiv nws mam li khiav los mus txog ntua rau puag tom tsev tom no. Tiam sis mas tus me ntxhais ces nws nyob nyob tsis pom nws txiv li lawm tiag. Ces tus me ntxhais nws yeej paub lawm hais tias ntshe yog nws leej txiv coj nws tuaj noj zoo lawm thiab xwb no. Ces tus me ntxhais nws kuj ua tau ib siab, nws kuj cia li tsis nrhiav nws txiv thiab nws cia li tsis tos nws txiv li lawm. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd ces nws twb nyob nyob txog ntua rau yav yuav tsaus ntuj peb plaub moos thaj tsam ntawd lawm thiab ntag no na. Ces tus me ntxhais nws saib saib ntawm qhov nws nyob ntawd, ces yeej tsis muaj dab tsi yuav mus zoo nkaum kiag li. Ces tus me ntxhais nws thiaj li tau maj mam hla tus niag dej ntawd rau puag sab tid. Ces nws txawm mus nrhiav tau ib lub niag qab zeb mas yeej dav tsawv thiab zoo nkaus li yeej muaj kaum npua teb los mus pw pw lawm thiab ntag no na. Ces tus me ntxhais no nws txawm cia li mus dam tau ib co niag nplooj tsawb coj los pua pua rau sab hauv kom nws pw es nws txhob los av thiab. Ces tus me ntxhais no nws thiaj li mus pw nyob rau hauv lub qab zeb hauv lawm ntag. Ua li cas nws mus nyob nyob hauv muaj li ib ob hnub xwb, ces tus me ntxhais no nws txawm cia li pib mob plab, zoo nkaus li nws yog mob plab me nyuam lawm thiab ntag no na. Thaum no ces tus me ntxhais no nws nyob nyob rau hauv, ces nws txawm cia li mob plab nthawv nthav. Ces tus me ntxhais ruam ruam no nws txawm cia li yug tau ib tug me tub mas ntxim hlub thiab pham heev li. Thaum nws yug tau nws tus me nyuam no lawm, ua li cas nws tus me nyuam no ces niaj hnub quaj nrov li nrov, niaj hnub quaj ua rau lub hav zoov ntawd mas yeem lug rau puag saum tej hauv tsua lawm xwb thiab no na. Ua li cas thaum lub suab me nyuam ntawd nws quaj quaj thiab nws quaj tau nrov heev li ntawd, ces ua li cas cov noog los yog cov puav nyob rau saum hauv tsua saud ces txawm cia li tawm coob zuj zus no na. Txawm cia li tawm zus tawm zus, ces zoo nkaus li cov niag puav ntawd txawm cia li ya qe zus qe zus thiab pheej ya ncig ya ncig lub niag hauv tsua ntawd los mus rau puag hauv no, los mus rau puag hauv qab tsua hauv no, cuag nkaus li cov puav ntawd xob txwm los mus nrhiav lub suab me nyuam yaus ntawd thiab ntag no na. Tiam sis mas ua li cas tsis muaj txoj hmoo kiag li. Thaum tus me ntxhais ruam ruam no nws yug tau nws tus me nyuam li no, ces tus me ntxhais no nws nyob nyob li ob peb hnub, ces nws tus me nyuam no los kuj yog ib tug me nyuam uas quaj heev li. Ces tus me ntxhais ruam ruam no nws tsis muaj leej twg ua rau nws noj, ces tus me ntxhais no nws txawm cia li tau tuag lawm thiab no na. Thaum tus me ntxhais ruam ruam no nws tuag lawm, ces nws tus me nyuam quaj quaj heev li. Ua li cas cov niag puav ntawd ces nws txawm rov qab tawm coob zuj zus thiab pheej zoo li qub, pheej ya ncig rov qab los mus rau hauv qab tsua hauv no. Tiam sis mas ua li cas thaum lawv ya los mus txog rau ntawm tus me nyuam quaj quaj no, ces cov puav no lawv txawm cia li tsis kov li thiab no na. Lawv txawm cia li rov qab ya rau puag saum ub lawm no na. Ua li cas muaj ib hnub ces txawm cia li tawm tau ib tug puav mas loj heev li. Tus puav ntawd xam maj tuaj tau ob tug kub cuag nkaus li yog kub nyuj ntev li ib tshim npab no ntag, dub nciab ci ci xwb no na. Ces tus puav no nws txawm cia li los mus nqa kiag thiab los mus saib tus me nyuam no ua li cas. Tus me nyuam no kuj yog ib tug me nyuam uas ntxim hlub heev li, tiam sis mas nws leej niam ces twb tsis nyob lawm no na. Ces tus puav no nws txawm cia li muab tus me nyuam no nqa mus rau puag saum hauv tsua lawm. Thaum no tus me nyuam no nws mus nrog tus puav no nyob, xyov yog ua li cas tus puav no nws cia li coj tus me nyuam no coj mus tu tau muaj plaub tsib lub xyoos tom qab no. Ces kuj yog tias ua rau tus me nyuam los yog tias tus me nyuam neeg ntawm no mas nws txawm cia li loj hlob zuj zus tuaj mus. Thaum no ces tus puav no nws txawm cia li muab tus neeg no los yog tias muab tus me nyuam neeg no txia thiab muab yeem ua tau ib tug puav thiab no na. Tiam sis mas tus puav no ces nws kuj txawj yeem los mus ua neeg thiab ua puav thiab no na. Ces tus puav no nws thiaj li muab tus me nyuam neeg no los mus yeem ua ib tug me nyuam puav dub thiab los yeem ua tau neeg huv tib si. Muaj tej thaum los yog tias muaj tej hnub ua li cas tus puav los yog tus me nyuam neeg los yog tias tus me nyuam puav dub no ces nws yeej yeem los mus ua tib neeg. Ces nws yeej caij ntawm tus txiv yawg puav laus laus no ob tug kub thiab ntawm xwb qwb, ces lawv yeej ya mus ua si nrog rau cov puav me me thiab no na. Lawv yeej ya mus ua si thiab mus nrhiav noj txhua txhia qhov chaw, thiab ya mus nrhiav noj ib hnub ib hnub mam li los xwb. Tiam sis mas thaum lawv los txog ces lawv txawm cia li, lawv mus haus dej rau puag hauv qab tsua hauv tus dej hauv no thiab no na. Lawv los mus haus dej hauv no txaus thiab haus dej tag, ces lawv mam li ya mus pw thiab ya mus nyob rau puag saum lawv lub hauv tsua, puag saum qab tsua, puag saum qhov tsua saud lawm thiab xwb no na. Ua li cas muaj ib hnub ces lawv txawm cia li mus ua si, mas lawv mus ua si yam lom zem xauv npo. Lawv mus nrhiav noj ib hnub, hnub ntawd mas kuj yog ib hnub uas ntuj los nag loj loj kawg nkaus li. Ces thaum lawv mus ua si thiab mus nrhiav noj txaus, ces lawv txawm rov qab los mus haus dej dua no. Tiam sis mas hnub ntawd ces ntuj twb los nag ib hnub lawm, ces kuj yog ua rau tus dej ntawd mas huam loj heev li. Puag tim tej ntug ces yeej puv ntug tag, tog kaub tog tsuag ces yeej los ua nroj ntws xwb. Ho nyob li ntawm tus dej ntawd mas dab rhuv lawm xwb, yeej tsis zoo haus kiag li lawm thiab no na. Ces kuj yuav ua rau cov puav no lawv mas tau yoo dej tau ob peb hnub nkaus, lawv yeej tsis tau dej haus kiag li. Ces muaj ib hnub ces twb tshav tshav lawm no na, ces tus dej ntawd nws mam li ib nyuag yau zog, thiab tus dej ntawd ces nws mam li ntshiab, lawv mam li tau dej haus. Ces ua li cas muaj ib hnub tus tub puav dub no nws txawm caij nws txiv los tias caij tus puav loj loj no. Ces ua li cas lawv txawm cia li mus nrhiav noj ib hnub los txog ntua rau ntawm tus dej no. Ces ua li cas lawv txawm cia li tsis muaj leej twg los haus dej li lawm. Tiam sis mas kuj yog tseem tshuav tus txiv yawg puav dub no los yog tias tus tub puav dub no nws txiv thiab tus tub puav dub no nkawd ob leeg no na. Nkawd txawm los mus haus dej nyob rau ntawm tus dej loj loj nyob rau puag hauv qab tsua hauv no. Ua li cas thaum nkawd tseem tab tom haus dej los yog tias tus txiv yawg puav dub ntawd nws txawm tab tom ncav loo nws lub taub hau mus haus dej thiab mus nqus dej coj los haus ntawd ntag no na. Ua li cas nkawd txawm cia li pom mas muaj ib tug nab mas loj heev li, luaj nkaus li yus ob peb khaws tes ntawd, los yog tias luaj nkaus li yus lub cev neeg no ntag no na. Tiam sis mas ua li cas tus nab no kuj yog ib tug nab dub, mas cov nplai mas tsa liab ploog xwb ntag, thiab tus nab no kuj yog ib tug nab uas muaj tes muaj taw thiab ntag no na. Qhov tseeb tiag qhov uas ntuj los nag thiab dej loj loj tau ob peb hnub no ua rau lawv tsis tau dej haus ntawd, los yog tias ua rau tus tub puav dub no lawv cov puav tsis tau dej haus ntawd, mas twb vim yog hais tias txiv yawg zaj laug haj tseem nrog ib tug zaj nab phem heev li sib tawm tsam nyob rau hauv zaj teb lawm ntag. Tiam sis mas nkawd sib tawm tsam tau ob peb hnub diam mas dej thiaj li loj thiab huam loj npaum li ntawd, ua rau cov puav no thiab tub puav dub lawv cov puav no tsis tau dej haus kiag li no na. Lub sij hawm thaum tub puav dub nkawd pom tus nab no ua li cas tus nab txawm cia li yees kiag ua tau ib tug hluas nkauj mas zoo nkauj hnaiv caj nkaj nyoos dub dub no na. Ua li cas tus nab no nws txawm cia li hais kiag los yog hais tias tus hluas nkauj zaj no nws txawm cia li hais kiag rau tub puav dub nkawd hais tias, Ub, nyob zoo mas tus yawm txiv thiab tus tij laug. Hnub no es kuv txiv kom kuv tuaj thov kev pab ntawm neb no, twb vim yog hais tias kuv txiv muaj ib tug yeeb ncuab mas phem heev li. Nws yuav tuaj mus txeeb peb lub teb chaws nyob, thiab nws yuav tuaj mus tua kom tau kuv txiv xwb xwb li no, es kuv txiv thiaj li pheej nrog tus zaj nab ntawd nkawd sib tawm tsam los mus tau ob peb hnub no, thiaj li ua rau nej tsis tau dej haus los tau ob peb hnub no lawm. Ces hnub no kuv txiv kom kuv tuaj thov nej thiab tuaj thov neb ntag no na, es kom neb mus pab kuv txiv ua tsov ua rog, thiab mus pab kuv txiv tua kom tau niag zaj nab phem phem ntawd ntag. Es neb xav tau dab tsi ces kuv txiv mam li muab rau neb no. Es ua li neb puas xav mus thiab, thiab neb ua li neb puas kam mus thiab? Thaum tus zaj nab los yog tias tus me nyuam hluas nkauj ntawd nws hais li no tag, ces tub puav dub nws thiaj li hais rau nws txiv hais tias, Ab txiv, es yog ua li cas tus ntawd nws yog ib tug nab xwb, es nws ho yuav mus txia los mus ua tau ib tug neeg zoo li ntawd tiag ne? Thaum no ces tus puav nws mam li hais rau tus me tub tias, Me tub, tau kawg los mas, peb twb yog puav, peb twb txia tau ua neeg thiab, tej no ces peb yeej ua tau kawg. Ces tus puav dub thiaj li mam li teb ntxiv rau thiab mam li teb rau tus me nyuam hluas nkauj zaj ntawd los yog tias tus nkauj zaj ntawd ntag no na. Ces tus puav dub mam li teb rau tus nkauj zaj ntawd hais tias, Ub, hais li no na, peb mas peb yeej tau yoo dej los mus ntev heev li lawm, mas peb twb npau taws rau nej cov zaj kawg nkaus li thiab, hais tias ua li cas nej yuav mus ua tau dej loj ua luaj li, ua rau peb yoo dej los mus tau plaub tsib hnub no diam. Qhov tseeb tiag lawm vim yog nej tseem ua tsov ua rog tiag los? Yog hais tias nej muaj tsov muaj rog loj npaum li ko, peb yuav tsis xav mus nrog nej sib tua rog thiab peb yuav tsis xav nrog nej ua rog, vim yog hais tias peb nyob peb chaw kaj ces peb nyob peb xwb. Es koj tsis txhob tu siab rau wb thiab koj txiv los tsis txhob tu siab rau wb, es tej zaum ntshe wb yuav tsis mus no na. Thaum tus txiv puav los yog hais tias tus tub puav dub no nws txiv hais li no tag, ces kuj yuav ua rau tus hluas nkauj zaj no mas nws tau thov kawg nkaus li. Tus hluas nkauj zaj no thiaj li thov hais tias, thov neb thiab los mas tus tij laug thiab tus yawm txiv, kuv txiv peb sawv daws yeej saib tag nrho tsis muaj ib tug uas yuav los mus phim thiab yuav los mus tawm tsam tau tus zaj nab phem ntawd li lawm. Tsuas yog muaj koj ib leeg xwb thiaj li yuav mus tawm tsam thiab tua tau tus zaj nab ntawd lawm xwb. Yog hais tias nej cia li tsis mus pab kuv txiv, zaum no ntshe kuv txiv yuav nrog lawv sib tua heev heev, thiab tseem yuav tau dej loj tau ntau hnub ntau hmo ntxiv heev li thiab. Es nej xum yoo dej los yog tias nej xum mus pab kuv txiv es kom tau dej haus. Thaum tus hluas nkauj zaj hais li no, ces tub puav dub nkawd ob leeg xav xav, ces tub puav dub thiaj li hais rau tub puav dub txiv hais tias, txiv, tam sim no zoo li no lawm, ces yuav mus los kuj sim mus li seb ho zoo li cas los mas txiv. Thaum no ces tub puav dub nws hais li no tag, ces tub puav dub txiv los yog hais tias tus puav dub loj loj uas muaj ob tug kub nkhaus vos ntawd ntag no na, ces nws mam li teb rau tus hluas nkauj zaj no hais tias, ua li ntawd los mas yog mus los kuj mus li tiag. Yog nej tseem yuav ua rog loj npaum li koj hais ko ces kuj mus pab kiag nej xwb, lawv yeej tsis ua li cas kiag li. Thaum no ces tub puav dub nkawd mam li nrog tus hluas nkauj zaj no mus txog ntua rau puag hauv yeeb ceeb los yog tias txog ntua rau hauv zaj teb lawm ntag no na. Ua li cas thaum nkawd mus txog ntua rau hauv mas txawm pom ib tug txiv yawg zaj laug mas hnav ib ce khaub ncaws dub nciab xwb, ho ntoo tib co kaus mom liab xwb no na cov neeg nyob rau hauv. Ua li cas tus txiv yawg zaj laug ntawd hnav cov khaub ncaws dub nciab ntawd mas yeej muaj ib tso mas yeej ci tau dawb paug zoo nkaus li hnub qub ntag no na. Ces tus txiv yawg zaj laug ntawd nws zoo siab heev li. Txiv zaj laug thiaj li los hais thiab npuaj npuaj, thiab los tuav tes nyob zoo tag nrho rau tub puav dub thiab tub puav dub txiv nkawd. Ces tus txiv yawg zaj laug no nws thiaj li hais rau tub puav dub txiv nkawd hais tias, Ub, tus tij laug thiab tus me tub, zoo siab ntau uas hnub no neb tuaj pab kuv na. Twb vim yog tias muaj ib tug zaj nab mas nws yog ib tug zaj nab ntsuab, mas nws phem heev li, mas nws xav tuaj mus txeeb Kaum Lij Ia teb chaws thiab xav tuaj mus tua kuv kom kuv tuag ntag no. Es nws yuav los mus yuav kuv poj niam thiab yuav los mus yuav kuv lub teb chaws, nyob kuv daim av, nyob kuv lub teb chaws no ntag no. Tiam sis mas kuv kuj tsis txaus siab li vim kuv nyob kuv, kuv thiab nws tsis tau muaj dab tsi kiag li. Ces nws cia li tuaj ua li ntawd rau kuv xwb, kuv thiaj li tau nrog nws sib tawm tsam tau muaj plaub tsib hnub no, thiaj li ua rau nej tau yoo dej los mus tau plaub tsib hnub no diam. Kuv thov txim ntau thiab, tiam sis mas tam sim no ces nej twb tuaj txog lawm, thov nej pab kuv thiab. Zaum no ces kuv tau swb nws lawm, tiam sis mas nws kuj muab ib zaug rau kuv hais tias zaum ob no seb kuv yuav ua li cas xwb. Yog tias kuv tseem swb nws thiab ces nws yuav tsis tseg kuv txoj sia kiag li lawm no. Tam sim no ces tsuas tshuav neb thiaj li pab tau kuv lawm xwb lauj. Thiab qhov tseeb tiag lawm ces tus zaj nab dub dub thiab tus zaj nab ntsuab ntsuab ntawd mas tus zaj nab dub dub no nws twb me heev li. Ces tus zaj nab dub dub no nws thiaj li tom thiab nws thiaj li ua rog tsis yeej nrog rau tus zaj nab ntsuab ntsuab ntawd no na. Ces tus zaj nab dub dub no thiaj li tau thov txog tub puav dub nkawd ob txiv tub kom mus pab tus zaj nab dub dub no nws lub teb chaws thiab no na. Thaum no ces tub puav dub txiv thiaj li teb rau tus yawg zaj laug dub dub ntawd hais tias, Ub, kwv tij, tsis ua li cas kiag li os, wb twb pom xeeb tuaj txog rau hauv koj teb koj chaw no ib zaug lawm, ces wb yeej yuav pab kom tau koj xwb. Es yog koj muaj cuab yeej dab tsi xav kom wb siv ces koj cia li muab rau wb siv tam sim no xwb. Tej zaum ntshe wb yuav pab tsis tau koj ntau npaum li cas, tiam sis mas wb yuav pab kom npaum nkaus li wb pab tau ntag. Thaum no ces tus txiv zaj laug dub dub no nws thiaj li hais rau tub puav dub nkawd ob txiv tub hais tias, Ub, tus me tub thiab tus tij laug na, tub Tus zaj ntsuab ntawd mas nws hais tias peb hnub saum no xwb ces nws yuav rov qab tuaj dua no. Mas saib nej muaj txuj dab tsi ces nej yeej meem keev thiab nej yeej meem siv tam sim no, xyaum tam sim no mus ntag, kom txog rau hnub uas tus yawg zaj ntsuab ntsuab ntawd nws tuaj, ces neb ho twb swm neb cov txuj ci lawm thiab. Thaum no ces Tub Puas Dub nkawd ob txiv tub thiaj li teb rau tus txiv yawg zaj laug dub dub ntawd hais tias, tsis ua li cas, wb yeej paub txog tus yawg zaj laug ntawd zoo lawm. Tus yawg zaj laug ntsuab ntsuab ntawd nws yog ib tug txiv yawg zaj laug uas phem kawg nkaus li. Yog wb tuaj no ces wb yeej xov txwm xav tuaj txov nws pov tseg thiab xwb no na. Thaum no ces tus txiv yawg zaj laug dub dub ntawd nws thiaj li hais rau nws cov tub txib hais tias kom nws cov tub txib cia li mus nqa ib co cuab yeej los mus rau Tub Puas Dub nkawd siv xwb no. Thaum no ces tus txiv yawg zaj laug dub dub no nws cov tub txib thiaj li mus nqa kiag tau ib rab hneev thiab ib co xib xub hlau los mus cob kiag rau tus txiv yawg zaj laug dub dub no. Ces tus txiv yawg zaj laug dub dub no nws thiaj li muab kiag cob kiag rau Tub Puas Dub hais tias, me tub, koj yog ib tug Tub Puas Dub tseem me, thiab koj tsis tau muaj txuj dab tsi, ces koj tuaj rab hneev ntawm no thiab cov xib xub ntawm no na. Yog hais tias thaum twg koj txiv thiab nrog rau tus txiv zaj laug nkawd tab tom sib tos thiab tab tom sib tua ntawd, ces koj tos kiag thaum tus txiv zaj laug ntsuab ntawd nws cov nplai tsa hlo, ces koj tau tib hneev mus ntag. Nyob li ntawm cov tshuaj, nyob li ntawm cov xub no mas peb sawv daws yeej muab tshuaj tag rau lawm. Yog tias koj tua ces ib ob hneev xwb, ces yuav ua rau tus niag yawg zaj laug ntsuab ntsuab ntawd nws qaug zog sai heev li. Thiab koj yeej meem xyaum tua zig no mus es koj thiaj li yuav tua ncaj na. Thaum tus txiv zaj laug dub dub no hais li no rau tub ntsuag los yog tias hais li no rau Tub Puas Dub tag, ces Tub Puas Dub nws thiaj li mam li los xyaum tua rab hneev ntawd. Ua li cas nyob nyob los mus txog ntua rau hnub tus txiv zaj laug ntsuab ntawd nws tuaj lawm, ua rau teb chaws thiab ua rau tej teb chaws zaj ntawd ntag no na, mas co qij txoog xwb. Ces txiv zaj laug dub thiaj li hais kiag rau Tub Puas Dub txiv hais tias, Ub, tus tij laug lauj, tam sim no ces tus txiv zaj laug ntsuab nws tuaj lawm tiag. Seb koj muaj txuj dab tsi ces koj yeej meem pab kuv kom tau lauj, thiab koj txawm pab tsis tau kuv los kuv yuav tsis tu siab rau koj, vim koj twb txaus siab nrog kuv tus me ntxhais tuaj txog rau ntawm no lawm. Thaum no ces tus txiv zaj laug dub dub hais li no tag, ces Tub Puas Dub txiv thiaj li hais rau tus txiv zaj laug no hais tias, Koj tsis txhob txhawj kiag li os kwv tij, kuv yeej yuav tsum pab kom tau koj xwb xwb li. Ua li cas tus Puas Dub no nws nyuam qhuav khoov zoj rau hauv av peb zaug xwb, nws sawv tsees los txog ua li cas nws txawm sim txia kiag tau ib tug nab los yog ib tug zaj dub, mas luaj nkaus li tus zaj ntsuab ntawd thiab ntag no na. Thaum no ua rau txiv zaj laug dub mas nws xav tsis tag thiab xav tsis ntxaws li hais tias ua li cas tus Puas Dub no ho yuav mus txawj txia ua tau ib tug zaj mas loj heev thiab muaj hwj chim ua luaj li thiab. Thaum no ces tus txiv zaj laug dub dub no mas nws yeej ntsia ntsoov tus txiv Puas Dub no, nws mus nrog tus zaj laug ntsuab sib tog ntag. Ua li cas thaum nkawd tab tom sib tog ntawd mas muaj ceem tsis muaj ceem ua rau tej dej nyob rau saum tej yaj ceeb no mas ntas nto rau tod rau tod xwb ntag no na. Ua li cas nyob rau hauv zaj teb hauv mas ua rau tej dej hauv mas tsis paub hais li hais tias nyab teb chaws tag nrho li xwb. Thaum nkawd tab tom sib tog ntawd ces Tub Puas Dub nws thiaj li nqa rab hneev caum rawv ntag. Tub Puas Dub nws thiaj li txia kiag ua ib tug puav ya raws thiab ntag na. Thaum tus yawg laus puav thiab thaum tus niag zaj ntsuab ntawd nkawd tab tom sib tog ntawd, ces Tub Puas Dub mas nws yeej tsa loo nws rab hneev tsom ncab ncab mus rau tus zaj ntsuab ntawd xwb ntag no na. Ua li cas thaum tus zaj ntsuab ntawd nws cov nplai tsa hlo, ces tub ntsuag los yog tias Tub Puas Dub nws txo tib hneev teb ua nwg raug kiag tus zaj ntsuab ntawd lub qe ntsej nkag plaws rau tod lawm ntag. Thaum no ces ua rau tus zaj ntsuab ntawd nws txawm cia li ncho taub hau thiab zoo nkaus li nws qaug zog me ntsis lawm ntag. Thaum no los nws ob niag ces kuj tseem rov qab siv zog tshaj qub ntxiv, ua rau mas kuv muab koj tsaus kiag dej ib pliag, koj muab kuv tsaus dej ib pliag ntag. Tiam sis mas tej no ces yog zaj yog nab lawm xwb, ces txawm yuav tsaus dej npaum li cas los yeej tsis ua li cas kiag li thiab. Tib pliag ntawd xwb ua li cas tus zaj ntsuab nws sam sim yees kiag tau ib tug npua teb Thaum no ces tus zaj dub los yog tias tus puav ntawd nws txiv yeej kiag tau ib tug tsov mas loj heev li thiab ntag, los nrog kiag tus npua teb sib tog thiab ntag. Lub sij hawm no ces ua rau tus npua teb nws tsis yeej lawm, nws thiaj li txia kiag ua tau ib tug hma mas loj heev li thiab. Ces tus tsov nws ho txia kiag ua tau tus nyuj qus mas loj heev li thiab nrau tus hma thiab ntag no na. Thaum no ces tub ntsuag thiaj li rov qab tua tib neeg teb ua nws tus niag tsov los yog tias tus niag hma ntawd sab ko taw mas ceg ceg pauv lawm ntag no na. Tus xib xub xam maj ya mus ntsia kiag ntawm tus hma ntawd sab ncej puab ntawd mus tshab plaws rau hauv qab plab lawm thiab ntag no na. Thaum no ces ua rau tus zaj ntsuab los yog tias tus hma ntawd nws mus tsis tau kev lawm. Ces tus zaj ntsuab los yog tias tus hma ntawd nws thiaj li yees kiag ua tau ib tug puav mas loj heev li, yog tib tug puav daj no na. Thaum no ces tus nyuj qus nws ho txia kiag tau ib tug puav dub, vim tias nws yeej ib txwm yog puav dub thiab ntag no na. Thaum rov qab txia los mus ua puav li no lawm mas haj yam ua rau yus muaj zog thiab haj yam ua rau yus siav ntev tuaj thiab, vim nws yog yus lub cev tseeb tseeb tiag lawm thiab ntag no na. Thaum no ces ob tug puav no mas tsis paub tias sib tog sib nplawm mas ua rau tej xyoob ntoo nyob rau ntawm tej ntawd mas ntsoog tag ua cuag nkaus li yuav luaj teb ib tog zuj zus tuaj lawm xwb ntag. Lub sij hawm no ces tub ntsuag thiaj li rov qab tua ib neeg mus teb ntsia nkaus rau tus puav daj ntawd lub hauv siab tshab plaws rau hauv, ua rau tus puav daj no nws ntaug zog kiag. Ces tus puav dub thiaj li khawm nkaus tus puav daj, ces tus puav dub thiaj li tib xo ua nws tus puav daj lub qab caj pas tu nrho, ntshav tsuag lawm cuag nkaus li koj tua nyuj tua twm li thiab tua mam es thiab tua npua tej ntawd lawm xwb ntag no na. Ces txawm cia li ua rau tus puav daj ntawd nws npauj npauj ib pliag, ces tus puav daj mam li tuag thiab yees kiag los mus ua tau ib tug zaj ntsuab, ces tus puav daj ntawd mam li tuag lawm thiab no na. Thaum no ces tub ntsuag thiab rau tus puav dub los yog tias tub ntsuag txiv nkawd ob leeg, los yog tias tub puav dub nkawd ob txiv tub ntawd, nkawd tau muab tus zaj ntsuab los yog tias tus zaj nab phem no tua tuag lawm. Ces kuj yog ua rau txiv huab tais zaj los yog tias tus txiv zaj dub ntawd mas nws zoo siab heev li. Ces txiv zaj dub thiaj li hais rau tub puav dub nkawd ob txiv tub hais tias, Ub, tus tij laug na, zoo siab ntau uas neb tseem pab tau kuv lawm thiab, mas kuv zoo siab kawg nkaus li. Yog tias tsis muaj neb ces kuv lub teb chaws no txawm cia li yuav puas tsuaj thiab kuv txoj sia txawm cia li yuav tu yuav tuag mus li lawm tiag. Ntshe kuv twb tsis muaj txoj sia nyob li lawm lauj. Zoo siab ntau kawg nkaus li uas tseem muaj neb los mus pab tau kuv thiab. Tam sim no seb neb xav yuav dab tsi, neb xav nyiaj yuav kub ntau npaum li cas no los kuv mam li muab rau neb. Lub sij hawm thaum txiv huab tais hais li no, ces tub puav dub nws ntsia ntsia tus hluas nkauj zaj dub dub ntawd, ces tub puav dub thiaj li hais rau tub puav dub txiv uas yog tus puav loj loj ntawd hais tias, Txiv, kuv xav yuav lawv tus ntxhais nkauj ntxawm ntawd xwb, ua li los puas kam ne, thiab los puas yeem ne? Thaum no ces leej txiv los yog tias tub puav dub txiv thiaj li hais rau tus txiv zaj laug dub dub ntawd hais tias, Ub, hais li no na, wb mas wb tsis xav yuav dab tsi kiag li, vim peb tsis yog neeg, vim peb yog puav xwb, mas peb yuav nyiaj yuav kub los peb siv tsis tau dab tsi. Ces cia li no na, yog tias koj kam thiab no ces koj muab koj tus ntxhais ntawd thiab kuv tus me tub no coj los mus sib txi ua niam ua txiv kiag xwb los pob. Thaum tus puav no nws hais li no los yog tias tub puav dub nws txiv hais li no, ces kuj yog ua rau tus txiv zaj laug no mas nws zoo siab heev li. Ces tus txiv zaj laug no thiaj li hais rau tub puav dub thiab tub puav dub txiv nkawd hais tias, Tau kawg, qhov ko xwb mas yog qho me heev li. Neb twb pom xeeb pab tau kuv ib zaug lawm, es kuv tus me ntxhais xwb ua li cas kuv ho yuav tsis yeem mas? Kuv yeej yeem kawg, tiam sis mas yog tias neb yuav kuv tus me ntxhais, mas yuav tsum tseg koj tus me tub thiab kuv tus me ntxhais nkawd sib yuav nyob rau hauv kuv teb chaws no, ua kuv tus huab tais thiab nrog rau kuv lub teb chaws muab rau nkawd tuav huv tib si na. Thaum txiv huab tais zaj hais li no ces kuj yog ua rau tub puav dub thiab tub puav dub txiv nkawd mas zoo siab thiab txaus siab kawg nkaus li. Ces tub puav dub txiv thiaj li hais rau tub puav dub hais tias, Me tub, tam sim no zoo li no lawm, ces koj nrog lawv nyob, thiab koj nrog lawv ua noj ua haus, thiab koj ua lawv vauv, koj tuav lawv lub teb chaws kom zoo, es kuv yuav mus nyob thiab yuav mus tuav kuv lub teb chaws nyob rau saum yaj ceeb lawm. thiab kuv yuav mus coj kuv cov niam txiv leej pej xeem nyob rau saud mus nrhiav noj li qub dua xwb. Es yog tias muaj ib hnub twg koj muaj chaw txob chaw hu ces koj rov qab tuaj hu kuv, kuv tseem yuav rov qab tuaj pab koj dua. Thaum Tub Puas Dub txiv hais li no tag, ces Tub Puas Dub txiv nws tseem yuav luag mus rau saum yaj ceeb, los yog tias Tub Puas Dub txiv yuav luag rov qab mus rau saum lub hauv tsua uas siab siab saud xwb no na. Ua li cas txiv zeb laug dub twb cheem zoj hais tias, Txhob rawm maj os tus tij laug, yog tias ua li koj hais ko lawm no ces thov koj txhob rawm maj mus es cia kuv muab koj tus me tub thiab kuv tus me ntxhais nkawd sib txis los mus ua niam txiv es kom kuv ho zoo hu nkawd los mus ua kuv ntxhais kuv vauv thiab tso. Es koj nyob nrog peb noj nqaij haus cawv tag es koj mam li mus ua li puas tau? Thaum no ces Tub Puas Dub txiv thiaj li hais rau txiv zaj laug dub dub hais tias, Ub, txiv zaj laug na, thov txim thiab ntshe kuv yuav nrog nej nyob tsis tau lawm, vim kuv twb tuaj tau muaj ob peb hnub no lawm, ntshe kuv cov neeg tsis muaj leej twg coj mus nrhiav noj, ntshe lawv twb tshaib tshaib kawg nkaus, lawv twb nco nco thiab lawv twb quaj quaj hu hu kuv lawm. Es tej zaum kuv yuav rov qab lawm ces cia kuv tus me tub nrog nej nyob, es kuv tus me tub mam li nrog nej koom lawm xwb. Txij li hnub no lawm yav tom ntej yog tias koj muaj dab tsi ces yeej meem hu kuv, es kuv mam li rov qab tuaj mus pab koj dua xwb los mas yawm cuas no na. Thaum no ces tus puas dub nws thiaj li tau rov qab los mus rau puag saum no lawm. Ces tub ntsuag los yog tias tub puas dub nws thiaj li tau nyob rau hauv zaj teb, thiab tau yuav txiv huab tais tus ntxhais nkauj zaj thiab tau nrog txiv huab tais lawv nyob. Txiv huab tais kuj yog hais tias muab tub ntsuag los yog tias tub puas dub nkawd ob leeg los mus sib txis ua niam ua txiv, thiab muab nkawd coj los mus sib txis ua txij ua nkawm, thiab ua tau ib rooj mov mas loj heev li, thiab hu tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, los yog tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa zaj tuaj mus koom thiab no na. Ces tub ntsuag txawm cia li tau los mus tuav txiv huab tais zaj laug dub lub teb chaws, thiab tau ua txiv huab tais zaj laug dub tus huab tais thiab tuav nws lub meej mom lawm thiab no na. Es nyob li txoj me dab neeg hais tias tub puas dub mus pab txiv huab tais zaj ua rog, los yog tias mus pab txiv huab tais zaj txeeb teb txeeb chaw, ces kuv tsuas muab tham los mus tso tseg txij li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias txoj no yuav pab tau ib txoj kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog. Nws yog ib txoj dab neeg piav los mus laug kev lom zem xwb na. Es txawm peb mloog tag lawm tsis muaj qhov twg yuav lom zem, tsis muaj qhov twg yuav ua rau peb nkag siab kawm tau ib lo tseem ceeb li cas los thov zam lub txim pub rau kuv uas yog tus tham thiab. Yog li ntawd kuv yog tus tham ces kuv muab tham los mus tso tseg txij li no xwb. Es thaum koj mloog tag lawm txhob hnov qab qhov nias like thiab nias subscribe tib tam pub rau kuv txhais rau qhov hais tias kuv tham tau txoj tshiab los peb thiaj li tau mloog ua kev lom zem thiab no na. Yog li ntawd ces thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mam li tom ntej, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau txoj tshiab uas yuav tawm sai sai tom ntej no. Peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau ntau.